Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan, mate Inglong arat do-an aphan nelitum kechopha pon lapen kachonri pon alamthe kaningjeji aphansi nanglitum aphan press meet nangchopha ponlo. Kechopha pon alamthe ke lapu henlo. Non kevangji Arkoi achiklo tarik 21, APHLC Foundation Day arni, Karbi Anglong arat do-an, Inglong arat do-an, halabangso arni nangkachetongdunpetji aphansi nelitum APHLC ahin pen nangtum aphan nangchopha ponlo. Halabangso arni, labangso Foundation Day alir alon pen katalonji aphansi APHLC asong keja atum an klemdam bomlo non. Adim lake Phuloni, tovar akung amat, National Highway mate kali four lane laso akung amatlo. Lasi ilitum politics alam chipupepin pen, dhorom alam chipupepin pen, thang ningso ninghi avepin pen, ilitum Inglong akhei do-an ke halabangso arni nangchetongdunpetji aphansi nelitum pen nangtum aphan nangchopha ponlo. Labangso foundation arni ilitum isi angtong isivet pen, kengkam chiorapet pen, Karbi Anglong arat mate Inglong arat ajakong pirthe amonit atum athengno itum chepaklang nangji. Lasi nanglitum aphan halabangso arni nangchopha ponlo. Nanglitum aning arlo thang kechak hik avepin pen nanglitum nangkedunji aphansi nelitum nangchonghong pronglo, lapen nanglitum aphan nangchopha ponlo. Lapen kachonri pon alamthe ke lapu henlo. Inglong akhei do-an, khei longri kejok van nangji pu kematha Inglong akhei an, halabangso arni jat asai le do sitame, idon pen inut anke nanglitum kevangvekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchonrilo. Athe ilitum chini, APHLC asong, labangso asong lake khei apharman si karjap, pi longri apharman si karjap. Inglong akhei atum aso su kaiketa rengver nangji, itum adet longri thirthip nangji pu aphan si karjap. Lasi Inglong akhei pu methang aphan kachini atum an, ne inut tribal, ne inut a-Karbi, ne inut a-Dimasa, ne inut a-Garo, ne inut a-Kuki, ne inut a-Rengma pu Inglong akhei mate indigenous akhei an, khei barim an, nanglitum methang aphan khei barim pu kachechini atum an, Inglong akhei an ke halabangso arni kevangpetji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan kevangvekji aphansi chonri pon pedikrimlo. Athe ilitum akemang along lelelang, choro parpiklo, itum Inglong akhei atum ningkan throksi angbong pini APHLC along ke-ongdung Inglong arat atum nangkachetodun. Ilitum kedamtang MP election a-result pen itum chetheklonglo. Lakh ni sose an bak non ke nangdo-anlo. Nelitum chinidam peme ateng pen pulo tangte. Lapen non labangso election a-result klangte pen non anke itum bat pik khangjanglo, nelitum chinilo. Lasi ilitum akemang adim an lelelang apotsi itum akemang kopitlo. Halake Hemprek mate Autonomous State arjidingklui pen Inglong arat atum akar-i ason kepelongvekji aphansi APHLC asong abang pini arni ta arjap thiplo. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijorsi keche aso atum aphan voter list pen amen kangthanji pen danglok, Inglong akhei aphan kapachingthurji aphan pen danglok, ilitum akemang adim an lele chot non itum dolang. Itum angrup ke-un-alo, non achak chotlo. Lasi Itum arjidingklui pen asontin akemang ason do-an ta itum kepachunvekji aphan ke nelitum jongjung pen ke-un-e. Nanglitum akerap lapen ilitum chelangpet pensi ning isipet iklaivet dosi ilitum ahemprek tame itum pelong unji. Lasi hemprek kenangji pu a-Karbi an, hemprek kenangji pu a-tribal akhei an ke halabangso arni nangchetongdunvekji aphansi nelitum media hoi pen nanglitum aphan nangchunri ponlo. Athema ilitum ajakong chepaklangji, itum unity mate ning isivet pu kechepaklang ke non ason ahut helo. Lasi ilitum ningkan isi pen batai isi labangso Foundation Day ke, lasi jat asai le do sitame nanglitum methang asai che-o tekang ra pu abangsi neli nangchunripo. Athema la Foundation Day nangkedun ta nanglitum khei longri apharman nanglitum methang asai lo lake, ilitum methang akam lo lake. Lasi halabangso arni nanglitum nangchetongdunvekji aphansi nelitum ahin pen nanglitum aphan nangchunri pon pedi klemlo. Lasi neli ning kethe do, Karbi Anglong arat kedamtang arni an tame rat atum nangchetongdun ason thakthaksi nonke lapu-an sose ongdung pensi Foundation Day arni abangke nangchetongdunpo pusi neli ning kethe do. Lasi halabangso arni aphan nangtum kedam kevang aphan sitame non pen nangtum aphan arnam angno tame ahirjume nanghangpilo, nangtum mesen me-et pen le halabangso arni kevangji aphan arnam le nangperapdun lonang. Lapen ilitum akemang tame pachunvek lonang. Labangso alam ningjesi neli non abangke lamthe abangke ingtonkokpo sitame media korte atum jongsi kopine nangkarju ason do pulote arju tame. Arni si nelitum APHLC klembang pu inut nang kami kami abang keso alamthe aputhak press meet. Oh, APHLC asong japo pu abangke nelitum chini pameme alangliphan ke. Muthe mentune mentune abangke, vang kevang labangke ahok theklonglong nelitum ta. Lapen hadak alangli soni alam chethan do hedi, arpu alam. Isi abangke Diphu LAC along kopi arpu bone alang chethanlo. Lapen Inglong Kira Committee along alang finance secretary pusi alangli chethan. Lasi alangli finance secretary vek pulote alangliphan appointment letter doji. Halaso appointment letter alang chepaklang thekdet asonte mesenji. Lapen nelitum kachini ateng pulote alangliphan lahaihui arpu alangliphan pekpek. Athe alangliphan arpu pekmeme abangphu kali. Lake nelitum chini. Lapen alangli labangso press meet along APHLC asong aphan akoi kipi tekang ke lake kechokche thektik alam lo pusi nelitum ke ningje nangkokpo. Athema alangli akoi nangkipi tekang lapulo, alangli sodetlo. Sodet ahut alangliphan langdamdedet. Poisa kadokave pidamdedet. Laso pen apotsi aning ke-oisi halaso tangka pidundedet pen aning ke-oisi alangli abangke BJP along abangke dunji abang chesik pusi nelitum arjulo. APHLC along pini lakh ni sose arat dolo. Hala lakh ni sose arat ke a-ok ringdundet ma, aphu sosedet ma? Pini APHLC a-party pen ke un-an pensi rapdunlo. Kadokave ta un-edet adim ke un-edetlo. Rapdun longledet adim ta dolo. Sitame ahokpet khei longri aphan kematha atum an ke pini arni anta keso ta methang methang chelangbomlo. Alanglitum methang tangka pensi chekhorcha bomlo, nelitum ta jakong do-an pensi cherapdunbomlo, seta alanglitum BJP along dunjui pu ke ason chethan thek. Ta alangli kesodet ahut langdundedet amatsi BJP along dunjuiji pu kematha abangke lake pi aphanlo. Alang methang individual interest, alangliphan mane tangka poisa pilote alangli nohok ta chitivardunji pu angthek ke hadak si klangdaklo. Lasi nelitum APHLC arat ke tangka aphan le kepathe kali, khei longri aphansi kepathe. Lasi lason arat atum pini arni anta arjap thip sitala. Non Doldoli along mastering program te ko mata. Bangkep sose APHLC atum ke joining atum. Social media along. Tangka kontang lo lasi kopi si. APHLC along non Dhansiri along nelitum ta arjulong. Lapen nelitum ta birta chipilo nelitum Dhansiri along a-leader atum aphan. Alanglitum non BJP along kejoinji pu atum, nelitum aphan atumi dik inut amonit, nelitum mesen a-leader si nangthanlo. Non inut banghini atum kedunji pu atum ke mane tangka ave ongsi nelitum chepaklangdun langsar pusi nelitum aphan nangthan. Lasi tangka sika isi hini bak longdun loklo pulo tangte mo nelitum puthot APHLC alongsi nelitum dothuji. Sitame la MLA aphrang aphrang nelitum tangka ave onglo nelitum ke campaign aphan ta sar. Ahok alam lo de neli nangthan ke. Lasi lason nelitum cheparjan nangkok pu sar. Neli amen mention si lo pote, amen men pudetlo te, pangthekdetlo pu mati di. Lasonsi nelitum abang birta longlo. Lapen isi abangke Orunodoi nangthanlapji. APHLC along dover lote, neli alangtum BJP atum kether, lasonsi nelitum arjulonglo. Orunodoi atangka nangpipe. Orunodoi scheme abang nangtum nangthanlapji pu rong arat aphan kether pensi pini mei meeting kehang pu ta nelitum klardak alam arjulong. Lasi nelitum aphrang la thanbomlo. BJP along kedo asong japo atum Karbi Anglong arat akilu along advantage en nangne pu abang. Orunodoi amen pen rat aphan campaign nangne. Job card, ration card amen pen rat aphan campaign nangne. Ration card, job card, lake BJP avedet setame, majok asorkar le vang ta lake dovekpo lake, lake centralized scheme lake. Lapusi, lahai Orunodoi kiron pensi development pu chepaklang abangke lake alang therak duk nangji pu abangsi neli ningje dam. Job card, ration card kiron pensi alang kachipendak development pu kaningje abangke lake therak duk nangji pusi neli ke ningje dam nangkokpo. Athema ration card, job card, Orunodoi ma aphan lo kipi ke. Lake BPL atum aphansi pi, below poverty line. Lapen ahok alam, Karbi Anglong ke inglong arat ke nelitum kethek damlong ateng pulo tangte, ihi pen kelang dam pute lake chokchepik pule itum pudet henone. Athema PGR, VGR aputhak nonsi Karbi arat atum kopisi akemang ma, kopisi kamatha ma pu kachini damji aphan nonsi kedam lang. PGR, VGR along ke keche atum aron re pen kedo Bihari aso atumsi plengsetlo. Lapen Karbi Anglong arat do-an ke lake eviction nangpo pusi lake hangjulo lake. Seta alanglitum abangke nonsi kachini damji aphansi kengkam chijok lang puke lake matha dam meme alam. Lapen Karbi Anglong arat akeduk kesung alam nonsi kachingki kachethan damji aphan, nonsi kachiniji aphan, nonsi kengkam kachijok lang. Non January 2025, January 11 nonsi kepangcheng lang. Karbi Anglong arat akeduk kesung kachiniji aphan. Langdamlo pule CEM Tuliram Ronghang akehai ke ningkan 15 suse lo bon alangli CEM kemantang. Tangte alangli chinidetlo ma Karbi Anglong arat akeduk kesung? Team Karbi Anglong, BJP kahon non ningkan 10 nangplengtanglo. Ningkan 10 parlo, non ningkan 11 kengkam kachijoklo. Ningkan 10 angbong kopilo Karbi Anglong arat akeduk kesung alam chinine ma? 90% a Karbi atum ration card asang pen loksi kecho puke lake kedukpik angthek lo mati. Tangte kopusi latum chininedetlo? Pini rong along tovar ave, me ave, school ave. Oh, keduk hangjo pini arnivang atum chethanlo. BJP sorkar Karbi Anglong nangcharilo pen Karbi Anglong ke keduk akhimsi ingthurputlo. Halabangso alam alang non anta che-rectify kalang. Lasi non ateng si BJP atum kengkam chior bomlo pote lake akhei kevir di prapjin pen atum chetheklongji. Sitame APHLC atum pini arni nelitum chesong thiplo, labangso pavir longle nelitum alam nangkelalo. Lasi nonsi Karbi Anglong arat akemang alam, aning arlo kamatha alam, keduk kesung alam kachini damji aphan kengkam kachijor milang. Non tarik 11 pensi kedamtang January chiklo pensi. Lake therak meme alam lapen ningduk meme alam lake. Nelitum chini Karbi akhei atum dukpik hangjang, pen Karbi Anglong arat kemang ke hemprek, Karbi Anglong arat kemang ke PGR, VGR along kedo keche arloso atum aphan plunglor nangji. Lahelo ke. Dam pen homosti tin along suri lakh lakh tangka khorcha dam ya kenang ave. Nelitum arjulong, dak Korkanthi along kecheng ahut lakh 25 dak khorcha lo pusi pu. Di, lakh 25 tangka jongsi komane dolong kave dolong selam pidet, komane atovar kave tovar, komane rong tovar selam pidet pusi ko-an akemeji. Pini lakh 25 pote homosti 26 do. Dak ko-an akuru lakam ne. Lapu na Karbi Anglong arat abangke bill kelongle hangjo. An kangchir pen hangjo seta latum abangke methang aprogram abangke lakh lakh atangka atum khorcha thek. Konat tangka lo la? Komane individual atangka ma, la rat atangka la? Kopi aphan la phalang nang?